Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dalam YouTube channel Makkah Kenangan Terindah. Kepada anda yang dah subscribe channel YouTube Makkah Kenangan Terindah, saya ucapkan terima kasih dan jazakumullahu khairah. Dan barang siapa yang berbuat demikian, bolehlah tekan butang subscribe dan juga loceng bagi notifikasi. Dan boleh follow kami dan like Facebook page Makkah Kenangan Terindah. Okey, baik, pada hari ini saya ingin membawa anda, menunjukkan kepada anda cara-cara untuk mendaftar haji bagi tahun 2021 Masihi 1442 Hijrah. Pertama sekali anda harus pergi ke portal haji Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi, Ministry of Hajj and Umrah. Anda boleh lihat di sini. Boleh cari ke localhajj.hajj.gov.sa. Kemudian kita lihat apa yang ada di sini untuk muka surat yang pertama sebelum kita masuk dalam ruangan untuk registration. So dia ada button untuk register, kemudian untuk inquiry kalau ada persoalan. Available packages for Hajj season. Okay, package haji yang tertera nantilah untuk haji pada tahun ini. Registration is open until the end of 13/11. Registration ni akan buka sampai 13 bulan Zulqa'aidah 1442. Kemudian kalau kita ke bawah lagi, registration procedure, daripada 3 Zulqa'aidah, daripada 3 Zulqa'aidah sampai 13 Zulqa'aidah, 10 hari pendaftaran, mengikut syarat-syarat, terms and condition, terma dan syarat, applicant information, kita kena masukkan butiran-butiran peribadi, maklumat peribadi pendaftar. Kemudian pilgrimage eligibility check, mereka akan simak. Kemudian pada 13 Zulqa'aidah dan juga 14 mungkin mereka akan beri keputusan sama ada kita lulus, dapat permit haji atau tidak. Kemudian bila dah dapat jawapan daripada pihak Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi, pada tanggal 15 Zulqa'aidah kita boleh membuat reservation, booking kita nak ambil package apa dan juga bayaran. Kita lanjutkan lagi ke bawah, tengok apa available packages for Hajj season 1442. Package yang tertera pada musim haji tahun ini untuk local Hajj. Pertama sekali, package yang Distinguished Hospitality Towers, package VIP yang pertama, yang mana mereka duduk di bangunan, di dalam bangunan di Mina. Mereka akan duduk di hotel yang warna coklat, berhampiran dengan jamarat tu. Jadi harganya adalah 16,560 50 sen, duit rial Saudi. Kemudian kalau kita pilih package premium, package yang kedua, yang mana kita punya penempatan di Mina adalah di perkemahan, kemah-kemah yang mungkin berhampiran juga dengan jamarat. Dan package ini adalah 14,381 rial 95 sen, excluding VAT. Ini tak termasuk dengan 15% exclude. Kalau include, kita mungkin kemudian baru kita akan lihat. Dan kita ada juga package yang paling murah, package rendah tapi bermula dengan 12,113 rial 95 sen. Dia adalah package terendah yang mana semua akan duduk di kemah-kemah juga di Mina, dan mungkin lebih jauh sedikit daripada jamarat, daripada package yang premium yang kedua ni. Itu saja muka surat yang pertama. Jadi kalau kita dah berazam untuk daftar untuk haji pada tahun ini, kita tekan register. Jadi bila kita tekan butang register tu, kita akan masuk dalam ruangan pertama, iaitu terma dan syarat. Kena baca betul-betul syarat ni. So dia ada dua notis. Yang pertama dalam ruangan warna kuning ni atau orange, peach ni. Notis yang pertama, registering with my wish to perform Hajj for the year 1442 Hijri is a preliminary submission and is not a final registration.
Registration is not considered until the issuance of the final approval after ensuring that health and regulatory standards are met. And the result of the submission will be notified through a text message on my mobile phone. The request is automatically cancelled if the health or regulatory requirements are not completed. And in the event of a mismatch in the data provided, the Ministry of Hajj and Umrah is entitled to cancel the approval at any time. Jadi kita kena, ni bukan ni baru peringkat permulaan pendaftaran dan dia bukan final registration. Maknanya kalau ada yang tak complete, ada masalah kesihatan, mereka dapati kita tidak sihat dan sebagainya, mereka boleh cancel permit kita bila-bila masa. Okay, dan notis yang kedua, in case you need to add companions during booking later, they will have to have registered separately using this e-gate. Later, when the booking e-gate has launched, you will be able to add them to the same reservation with the same package as you and pay with the same invoice. So untuk add companion, kalau kita ada mahram yang applykan isteri, suami dan sebagainya, kita sebenarnya suami dan isteri tu apply saja asing-asing. Nanti bila dua-dua diterima atau sebagainya, dia boleh merge, kita boleh gabungkan atau kita boleh add companion, nama suami tu atau nama isteri tu, dan bayar package sekaligus. Kemudian yang ada akor janji di bawah ini, I, the candidate, okay, kita pelaksana ni, insyaAllah pencalon ni, hereby certify that I have not performed Hajj for the past 5 years. Ini maknanya dalam masa 5 tahun yang kebelakang ni kita tidak pernah berdaftar haji secara rasmi di dalam portal haji atau menggunakan melalui Abshir. Kemudian I do not suffer from severe chronic diseases, tidak ada penyakit kronik, not infected with the emerging corona disease COVID-19 or suspected of infection. Tak terkena dengan jangkitan virus COVID. Kemudian umur between 18 and 65 years of age, 18 hingga 65 tahun untuk tahun ni. I have not had dialysis or had any chronic diseases that required hospitalization in the previous 6 months. Kita tidak ada perlu menjalani dialysis ataupun ada chronic disease yang perlukan atau yang kita pernah masukkan ke hospital dalam 6 bulan yang lepas. The health status of Tawakkalna, immunized, first dose immunized or recovering immunized. Maksudnya kita punya status dalam aplikasi Tawakkalna kita, iaitu macam MySejahtera, sama ada kita dah dapat immune atau first dose. Immunized tu maknanya kita dah dapat 2 dos. First dose tu kita hanya dapat first dose dan melepasi 14 hari, ataupun kita dah pernah dijangkiti COVID dan dah baik, dah pulih lah daripada jangkitan tu. Kemudian in the event of suspected symptoms, go to consult a doctor directly. Kalau kita terasa ada simptom-simptom COVID ni, kita langsung pergi ke doktor. Adhere to the seat assigned to me on the bus during the entire Hajj trip. So kita hanya bergantung, kita hanya fokuskan pada khususkan tempat duduk kat bas ke tempat kita tu, jangan tukar-tukar dah, during the entire Hajj trip kan. Kita tahu tu tempat duduk kita tu sajalah. Not to bring any food with me during the Hajj trip. Tak payahlah kita nak bawa bekalan-bekalan tambahan, korma ke kacang dan sebagainya, mereka akan siapkan sepenuhnya. Commitment to personal protective measures such as mask and hand sterilization regularly, staying away from gatherings and maintaining physical distance. So perkara ni kita kena, SOP ni kita kena patuhi, kena pakai mask sentiasa, kena sterilize sentiasa, jangan berkumpul dan maintain sentiasa ada penjarakan. Kemudian I have seen all attached health requirements. I have seen all program selection criteria attached. Okay, kita lihat apa yang dekat dalam ni semua. Kemudian tekan I agree. Jadi setelah kita baca tentang terma dan syarat, dan setelah kita bersetuju untuk daftar dan menepati kelayakan untuk haji pada tahun ini, kita boleh terus isikan butiran di ruangan ini. Okay, pertama sekali kita isikan ID number, iaitu nombor iqamah kita, IC number kita di sini, Saudi, residence city,
tempat kita di mana, kita di Madinah atau di Makkah, di Rabil, di Riyadh dan sebagainya, dan enter image code yang ada di sini. So saya masukkan. Kemudian dia ada minta tarikh lahir. Lepas kita isikan nombor iqamah, isikan tarikh lahir dalam Gregorian Okey, baik. Seterusnya kita pilih tempat yang kita menetap di Arab Saudi ni. Saya menetap di Makkah. Kita tulis Makkah. Kemudian image code 18 U kecil I kecil. Kemudian kalau dah betul semua maklumat ni, kita tekan submit. Okay, peringkat seterusnya dia akan pastikan information kita, nombor iqamah dan juga tarikh lahir. Kemudian kita kena masukkan nombor telefon untuk dia hantarkan OTP number. Send request. Kita tunggu 2 minit lagi untuk dia hantarkan. Dalam masa 2 minit ni, kalau tak dapat verification code, kita tekan semula resend. Okay, kita tunggu dulu. Okay, setelah menunggu hampir 2 minit, dia keluarkan notification atau OTP verification code. Kita masukkan dan kita proceed, tekan confirm. Setelah masukkan OTP yang betul, dia akan semak semua butiran-butiran kita. Kalau betul, dia akan terus pergi ke muka surat yang terakhir pendaftaran. Okay, kalau sukses, akan keluar tik berwarna hijau ni, dan dia akan letak di sini registration complete successfully. Alhamdulillah. Request ID dinyatakan. In case you pass immunization health criteria, you will be able to complete the procedures for selecting package, booking, electronic payment and issuing the permit through the reservation portal according to priority starting from the date of 15 Zulqa'dah 1442 Hijrah. Jadi kalau kita dah paskan imunisasi, dah dapat 1 atau 2 dos, kita boleh completekan prosedur. Nanti setelah 15 Zulqa'dah nanti nak select package apa, booking, kemudian buat pembayaran melalui elektronik. So kat sini dia ada nyatakan macam mana ID number kita, date of birth, kita punya tarikh lahir dan juga mobile number. Mobile number ni penting sebab apa? Mereka akan hantar kemudian SMS kalau kita diterima untuk melaksanakan haji. Dia akan menghantarkan berita khabar melalui SMS. Dan cek semula kita punya butiran nama, gender, okay, dan juga kerakyatan kita. Dan di sini dinyatakan lagi 3 jenis package yang ada pada haji tahun ini, iaitu package yang VIP, kemudian package premium dan juga package ekonomi. Dan setiap package ni dia ada detail dia ada detail yang tertentu. Kita lihat sedikit. Okey, jadi saya akan terangkan kepada anda ketiga-tiga jenis package ini insya-Allah pada video yang akan datang. Saya ucapkan kepada anda terima kasih kerana sudi menonton video daripada awal sampai akhir. Jadi bagi siapa yang daftar, yang berazam untuk haji, yang daftar untuk haji pada tahun ini, semoga anda semua tergolong dalam pilihan Allah menjadi tetamu Allah pada tahun ini. Dan saya ucapkan hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kalau pada awal video tadi mereka letak di sini inquiry. Inquiry tu maknanya kalau kita ada pertanyaan tentang pendaftaran dan sebagainya, tapi rupanya sebenarnya dia baru tukar, okay, baru berapa minit ni dia tukar my request. So kita boleh check kita punya pendaftaran melalui my request. Kalau ikut request, kalau bagi wanita dia akan keluar warna merah sebab mereka memerlukan informasi mahram. Kalau ada mahram yang daftar bersama anda, suami, abang, adik lelaki dan sebagainya, anda boleh isikan butiran mahram di sini. Okey, select bina mahram dan sebagainya. Kalau anda tidak ada mahram, maka anda boleh tekan di sini without mahram. Okey, dan bila kita submit, dia akan keluar
kita punya information kita dah lulus. Tapi kalau kita ada mahram, kita tekanlah. Mungkin kita ada suami bersama, dan bila kita letak ada suami, kita kena masukkan ID suami yang telah didaftarkan secara berasingan dan masukkan dia punya date of birth. Lepas tu kita submit. Okey, itu saja maklumat info tambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.